Lutuwa Acholi, an amito pwoyo matek adada pi ayom ni lweny ma wacako-ni olo olo dong oo i agikki lawor ki tin watye i kit me longe i kot pa lutino ma megwa. An bene amito pwoyone ni olo to wacubo lee aryo i ayom ni kadi kibedo ka dojing wan I kine ma romo cawa aryo adi ki kenyo, wan wakwanyo kare wacito wakwanyo ominwa Ogoni Sebastian gin ki Edward Mon lapoya pa Yecu ma ongeyo lakwat guywek. Ci peko ma dong tye aye ni nongo peko ma gang dok odonyo i kom peko ma nongo en tye kwede-ni ci oweko pe wanongo kare me kwanyo en. Ma tin-ni watye ka medde ki yelle me nene ni en okato woko. Dong itwa i yelle eni amito pwoyo Acholi Justice Forum ki amito pwoyo New Party me cung kedwa me nene ni jami owoto maber adada. Amito pwoyo financial support ma gin guyelle me culo lawyers ki me nene ni kitimo jami mogo ma twere me nenone ni sureties gubedo tye. Me neno ni ber bedo pa sureties obedo tye, ki me neno ni ber bedo pa langol kop obedo tye. Meno timo ber tutwal Acholi. Amito pwoyo Acholi ma gin gucobo i ngat macalo Peko Cwer ki jo mukene. Acholi mukene gubedo i bor piny ento pe iwek peko opot i kom in kadi inen ni en dong peko. Ka peko opoto i kom lawoti, bed ki lawoti, jing cwiny lawoti, ribbe ki lawoti, eno ni aye yo acel keken ma dong wadong kwede Acholi. An mere iya yom pien lweny. Lutuwa, amito apwowu matek wun ma wutye woko kenyo. An ki nying lwonga ni Cwe Betty, anyira pi lar Angola. Nino matin obino atye i gang koti ka nenone ni aribbe ki lutino ma megwa ma kimakogi i buc kitye kelogi tyen i gang kot. Lutino magi aye tye Sebastian Kony, Mungu Gweto ki Lapoya pa Yecu. Dong nicake ki mak lutino eno-ni, cwiny dano ange pe tye mayom, watye ki pargi woko kuca, pien bedo i buc pe obedo gin mayot, tutwalle ka nongo itye ka tiyo tic pa lwak. Dong atye lego lwak ni wabino namba mapol i gang kot, watoro cingwa wek lutinowa ni gukat woko, guwiny kotgi ki woko. Kuman mono gin ma an atamo ni omyero awac ki lwaki, an nino ca kimako i buci, lwak ocung i koma, oweko bene eno ni ka awinyo ni kimako latinwa mo i gang kot, latin pa kaka, myero aringi bene abin kacel ka kumu ki lwak. Pi meno oweko naka nen con aa ki pa laro kwa piny, abino oko ka nenone ni abedo kacel ki lutinowa ni acuko cwinygi. I kit ma gin bene con giringo kore gucuko bene cwinya paka kati woko. Watoro cingwa me nenone ni lutinowa ni guwinyo kotgi woko. An atamo apwoyo matek. Kot dong obicako acaka, myero waring wacit i ot kot. Ka itye woko kenyo, ka iwinyo nino pa koti, bin woko con, kite wan opuko woko con kany-nyi, ento wacit nyo laci kany. Amyero apwo.